Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat Nasir Hobi Alam. Ini kita lanjut lagi pergi memancing pakai umpan bulu-bulu lagi yang kita ikat tadi ya, karena sempat di kamera waktu kita mengikat ini ya. Mudah-mudahan kita dapat hasil di sore hari ini untuk makan malamnya teman-temanku, sahabat-sahabatku. Oke teman-temanku, sahabat-sahabatku semua dimanapun berada, sehat selalu dan sukses, dan kita juga ikut sukses ya. Kita dikasih turun ini kawan, mudah-mudahan kita dapat hasil. Kita mancing di bawahnya tempat kita peliharaan ya, namanya macam aja. Kita mancing ke sana sebentar ya, di atas sana. Wih. Ya, oke. Bismillah. Ya. Alhamdulillah kawan.
keras kawan, angin kencang, ini keras juga ini ikannya. Alhamdulillah. Wih. Strike kawan. Ini kawan, kuat sekali kawan. Oh, alhamdulillah kawan. 1, 2, 3, 4 ekor kawan. Alhamdulillah kawan. Ini dia kawan. Yang ini kawan. Wih. Alhamdulillah kawan. Dapat lagi kawan. Ini dia kawan. Lanjut lagi kawan. Dalam ini. Listrik kawan. Tambah lagi ini, tambah lagi. Alhamdulillah, sedikit lagi kawan. Dalam sekali kawan.
ekor kawan. Alhamdulillah kawan, dapat lagi kawan. Ini dia kawan. Turun di sini tuh. Turun di sini. Ini dia kawan. Lanjut lagi kawan. Ini kawan, agak susah kita mancing kalau tidak berlalu kawan. Alhamdulillah ini strip kawan, banyak lagi ini kawan.
inilah hasilnya kawanku di sore hari ini. Ini kita sudah tiba di rumah. Alhamdulillah kita dapat banyak ya kawanku. Angin kencang. Alhamdulillah kita dapat banyak walaupun angin kencang.